Y quiero invitarle a toda esa linda gente que se sigan suscribiendo a mi canal y le den like y activan la campanita para subir nuevos videos, ya saben amigos, y también a mi página Figurita Oficial, saben linda gente, de parte de tu amigo El Soli. Tiene las ganas de comprarle, pero una peruana, cancha, cancha, chicha, cancha. Puta, qué feo la voz, esa la caga. Y los venezolanos también son papacitos, son hermosos. Mira esos dos, ve. A la vista son venezolanos. ¿Sí o no? Los dos. Mira, ve. Son guapos. Mira el de costado. Yo también soy peruano, yo también soy feo. Yo no soy guapo, yo soy feo. No, hay que hacer la realidad. Los peruanos nosotros somos feos. Mira el de capucha. Mira, ¿qué es eso? Este es el jefe. Pero mira, mira, este nomás, mira, ve. ¿Qué edad tienes, hijito? 31. Venezuela, ¿de qué parte de Venezuela? Maracaibo. Mira, yo tuviera esa pinta y esa talla, fuera buen cabro. ¿Qué tiempo por acá, papi? Un añito. ¿Son amigos? ¿Son parejas? ¿Son amigos? Bien, Soli, bien. ¿Están trabajando, papi? Bienvenido. Bienvenido, de verdad. Hola. Pero se hubieran dejado ganar también, pero puta, es una cagada ustedes hoy. Aunque han venido venezolanos, caramba, no todos, ¿ah? Como dije antes, no todos, porque han venido a cagarla. Han venido a robar, ha visto, puro sicario. Prende tu león. Mataron a tal, robaron acá, robaron joyería. Puro venezolano. Ustedes no, otros. Nuestros choros nacionales están tan, puta, se han palteado, se han podido poner denuncia. Está huevón, pues jefe, puta, internacional, viene a robar, y nosotros qué, por la hueva estamos en la casa. De verdad, ya me da cólera ya. Pero bienvenido a mi país, de verdad, bien guapos son hoy. Mira, yo tengo a mi mujer, ¿no? ¿Puedes hacerle un bebé a mi hija, a mi mujer, por favor? Que salga tu cacharro. Este baboso también era cómico. Yo hace años atrás, yo tengo 10 años en la comisión, no tengo papá cómico, pero sí tú, por la calle andaba, no tengo padre ni madre. Gracias a Dios, carajo, le agradezco a Dios por darme este don de hacerte reír. Yo he sido así vaguito, para bueno, yo antes he sido ratero, antes, si te robé, discúlpame, perdóname. Ya cambié ya, todos cambiamos, amigo, pero gracias a Dios cambié. Y yo siempre robaba por ahí, vaguito, hasta que me fue al parque universitario, conocí a los cómicos antiguos que estaba el maestro Kelvin. Ahí yo les he conocido al Chino Risas, Cholo Juan, a todos. Y ahí paraba así, con este baboso. Él caminaba normal, ¿ah? ¿Eh? Él era normal, como nosotros, normal. Después que aprendí, le ayudé al Chino acá, comencé a aprender todo y le digo, Cholo, vamos a ser cómico. Le digo, vamos a hacer, no, está huevón, hay que seguir robando, huevón, qué puta madre. Hoy no hay que robar, hay que robar una sonrisa a la gente, huevón, no, que está huevón, que está loco. Ya le digo, haz tu camino, ve. Se abrió y justo en ese tiempo salió tu chapa, tu chorro y déjalo paralítico. Mira cómo mierda te has quedado, baboso. Ahora mira, yo puedo bailar, mira, baboso. No me burlo de él, sino que mi amigo. Lo admiro bastante. ¿Sabe por qué lo admiro? Porque mira, a pesar cómo está, tiene su negocio, mira. Y hay tantos vagos ahorita que carajo están en la droga. Nunca te metas a esa huevada, causa. Tú te metes a la droga, puta, te hace olvidar lo que tú haces. Te hace ponerte tatuajes. Te... La cagué. Papi, escúchame, dime. Una preguntita. Dímelo, papito, dime. Yo mañana me voy a Venezuela. ¿Mañana te vas a Venezuela?
¿Qué mierda vas a hacer? Escúchame, pe, es que no le conozco Venezuela. ¿No conoces? Mira, ándate hasta el hospital de niño. No, me han dicho que queda por Breña. Ah, ya, te han dicho que quede por Breña, no conoces. Ya, escúchame, yo te voy a amarrar en el tren. Y ahí que te lleve, ya mierda. Este baboso, hasta asiento tiene este baboso. De ahí te voy a ayudar y vender tu chupetito, ¿ya? A las 3, 4 también. Mi amigo es correcamino. Ya. Ahora sí, vos regálame un aplausito, pero de todos, amigos. Gracias por sentirme en confianza. Ay. Ahora ponte una musiquita. Mira, mira, voy a llenarlo este de acá. Sí, ponte el vestido, cholo. Voy a poner esta musiquita y mira las cabecitas cómo van a subir. El perón es sapo. Ponme ese de... Del. ¿Cómo se llama? Delpe, no, del... Daddy Yankee. Con calma, mira cómo se me viene la diarrea. Ponte esa. Mira, como lo voy a llenar nomás un poquito más. Sí, ponte el vestido, ya, para hacer la boda. Uno, dos, tres. Cualquier cosita, la canchita, un solcito. Los que desean. Y dice así. ¡Ay, señoras y señores! Vamos a presentar al vivo en directo. ¡Ah, y dice así, va! ¿Cómo te llamas, baby? Antes que te dice así, señoras y señores. Dile a tus amigos. Mira la cachita, mamacita rica, espectacular. Ahí está, ella tiene las piernas de Jennifer López. La cintura de Shakira. Los pechos de Nina Simone. Esto dice, va. ¡Ay, ay, ay! Sí, va. El primero, va. Ahí está, bien, ¿eh? Venga, venga, va. ¡Eso! ¡Así, eso! ¡Va, hace! Volvió la tomada hacia abajo. ¡Eso! ¡Abajo, abajo, abajo! ¡Ay! ¡Nada! Señores, ya se acabó todo, ya nos vamos. Ya. Ya está. El lobo. Vamos. Uno, este temita le vamos a dedicar a tres chicas bonitas. Pase, amiguito, pase. Estamos repartiendo caldo de gallina. Pase, caballero. Acá, y mira, ve. Papi, un favorcito, rima tu culo más allá. Papi, un poquito más suavecito. Gracias. Te vas, Pepito, chévere. Gracias. Amigo, ahí asiento. Qué guapos son estos. ¿Te puedo ir con temita, papi? Paradito nomás. Sí, gracias. Chévere, barrio. Chévere, bien. ¡Carajo! Papi, acá paradito nomás, ¿sí? Un ratito, un aplausito para el amiguito, para... Un ratito. A ti también, barrio. Yo son los venezolanos. Los venezolanos son chévere, barrio. Ratito, papito. Sí, chévere, acá nomás, paradito. Paradito nomás, no vas a hacer nada. Paradito nomás, papi. Acá nomás, no te voy a faltar respeto. Chévere, amiguito. Bienvenido, mira, vas a salir en YouTube todavía, ve. Claro, amigo. Ya, cosa que Maduro los ve y los lleva de nuevo. Ahí nomás, barrio. Sáquete la mano de los huevos. Ay, ¿cuál es tu nombre, papi? Douglas. Puta que va. Douglas, mira. Yo me llamo Larry. Douglas. Bien, hijo, bien. ¿Qué edad tienes? 21. Papi, ¿puedes ayudarme un ratito? Párate acá un ratito. ¿O vas acá un pata? Ratito, toma barrio. ¿Señores, que me ayude? Sí. ¿Ya ves? ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Ven acá nomás un ratito! ¡Ahí está! ¡Claro, pues! Sabe lo que tiene este mierda, ¿no? Como una chica bonita sabe lo que tiene. Y las que no tienen, triste. Porque hay una persona que dice, las venezolanas nos han cagado. Ni te han cagado, mamita. Tú también inyéctate. Ponte tu avión. Venezuela está barato. Acá está caro. Pero la mujer tiene eso de potestad de ponérselo, ¿no? Cualquiera. Doctor, estoy dando pena. Y el doctor... Ahí, un poquito más. Caga la venezolana hasta el cerebro. Así. Y lo bueno también que tienen por el pechito, ¿no? Doctor, soy parezco una mujer despechada. Ahí, un poquito más. Ahí, ahí apito. Pase la rusa. Puta, qué bacán. ¿Por qué se ríe la mujer en la rusa? ¿Saben, no? Puta, sería bacán el hombre también, ¿no? Para nosotros no hay. Sería bacán. Doctor. Entonces pierde Venezuela. Un favorcito te causa. Y sería bacán. Ahí. Un poquito más, un poquito más. Ahí. Un poquito más. Ahí.
La yapita le puta que bacán. Doctor, mis bolas segunda carreta. Puta, sería bacán, ¿sí o no? Claro, pues amigo. Ya. Póngase ahí, papito. Ahí está. Acá. Ahora quiero dos chicas. Acá he visto venezuelas también, venezolanas, que son lindas, preciosas y ya la vi. Tú eres venezolana, ¿verdad? Ven para acá, mira, son lindas, soy pez en gringas, oye. Te presento a tu paisano. ¿Así se dan? ¿A la barrio? ¿Cómo que a la barrio? Otra venezolana, otra... una peruanita por aquí. ¿Cómo te llamas, reina? ¿Concha tú qué? Un ratito me puedes ayudar, reinita, paradita nomás ahí. Chica, ¿sí? ¿Al frentecito? Sí, tú pues. Ay, mira, ve, ¿cómo dice que las peruanas son feas? Ahí te ve, son bonitas también, ve. Ponte para allá, reinita, tú que estás con la bola arriba. ¿Cuál es tu nombre, reina? ¿Su nombre? ¿Ah? Sandra. Sandrita. Un ratito, ¿puedes apoyarme, Sandrita? Un ratito nomás. ¿O te violo? Un ratito, paradita, no te voy a faltar respeto. ¿Se puede un ratito nomás? No te voy a faltar, mamito. ¿O qué tu carterita acá para qué? Salgan de ahí, del costadito, porque ya los tengo miedo ustedes ya. Es una broma, amigo. Pero por si acaso, ahí nomás, ya. Ponte al lado de tu marido. Ay, no, ya. Ahí está. Ya vi, mira. Son... Hola, tu carterita. Sácate la chompa y el pantalón rapidito. Ya. Ay, me hizo caso. Bien. Bien, un ratito nomás. Qué rico. Una violadita. Ya. ¿Tú eres de Venezuela? No, porque tu cuerpo está en crisis, creo. Pero son bonitas. A ver, ¿tú te sientes menos que una venezolana? No. Bien. Eso se debe, eso se llama autoestima. Autoestima. Ay, chica, que venga una venezolana bonita. Qué rocheta. ¿Qué es autoestima? El quererse uno mismo. No hables huevadas, hija. Autoestima es cuando te compras un auto y lo estimas. Esa es autoestima. Papi, ¿cuál es tu nombre? ¿También Venezuela? No, no, no. Puta, qué rico. Peruano. Puta, qué papacito. ¿Cómo dices que los peruanos somos feos? Eres guapo. Tu enamorada también. ¿Qué tiempo tienes con tu reina? ¿Están saliendo? Bien, mate. Y, pero ya está de la manito, ya. ¿Ya te aceptó ya? ¿O recién te va a aceptar? ¿Ya te aceptó? Bien, chuguevito, bien. ¿Qué tiempo tienen saliendo? ¿Un mes, dos meses, tres meses? Mes y medio, ya te aceptó. ¿Tan rápido eres, hija? Ya, pero no nada de nada, ¿ya? Hasta los 3-4 añitos. A los 3 años ya sí. Amor, ya pe, estoy que gasto y gasto y... algo, primamita. Porque si tú no le das a él, él va a ir a las cucardas. O va a ir a las conejitas. Y ahí tape 40 luquitas. ¿Te gustaría que él pague una chica? ¿Te gusta? No, sí o no. Mejor que las 40 lucas te las pague a ti y ahí tú las haces todo. No, es que si él se va para allá, ahí lo pueden contagiar una enfermedad. Él se acuesta con ella, le contagia a ella. De ella me caga a mí. Entonces esa huevada se vuelve una plaga. Papi, un ratito, ¿puedes pararme ahí un ratito? Sí. Ya, barrio. Vamos. Te voy a traer a tu chica que hoy día los hago terminar. Ven. Ay, mira, y no es guau, no es feo, ¿ah? ¿Eh? Mira, pareces otro venezolano. Ojos celestes, tío, la concha. Ponte para allá, pero tú eres... lo guapo nomás. Ahí nomás, ahí nomás. No, también eres guapo, sino que... mal pose, mal pose. Yanini, escúchame. Achucha, pensé que Yanini había engordado. Papi, un ratito. Chévere, barruto. ¿Cómo te...? Uy, concha. Me olvidé. Ah, ¿verdad? Falta una. Un ratito, ¿puedes apoyarme, reinita? Paradita. ¿Sí? Apuro. Ya, abre. Ya está, ahora sí, ¿ya ves? Eso sale bonito, pues. Está prohibido cagar, señora, ahí. Ay, por favor, ya no te cagando, por favor. Señora, lo veo concentrado. No, la dama nunca hace eso en la calle. Otros hombres sí. ¿Tu nombre? Douglas. Eddie. José.
acá sí hay una diferencia. Ya, como los dos son peruanos, uno para allá, uno para acá. Tú vas a hacer este, acá puras peruanas, tú vas a hacer tisana, emoliente, arepa y papa la huancaína. Ya, a los cuatro, pues. Claro, pues nuestro Perú. ¿Tu nombre, Reinita? Alejandrita, mucho gusto. ¿Tu nombre? Leida. Leida. ¿Tu nombre? Sandra. Apágame el wifi acá. ¿Tu nombre? Rocío. Ya está. Te presento a las chicas. Te presento. Te presento. No, huevón, anda, duerme. Mira. Ahorita acá me dice, voy. Ay. El otro, rápido. Tú. Hoy día terminas. ¿Quién mierda te mandó a ti? Ya, está bien. Está huevón, se manda solo. Nadie dijo, anda. El perro, de una vez, por favor. Ah, está, ya ves. Tristes. Ya. Rapidito nomás. ¿Qué tal el amigo el venezolano? ¿Guapo más o menos o lindo para ti, para ti? Guapo. ¿Guapo? ¿El blanquito? Guapo. ¿Guapo? Guapo. ¿Y el último? Ahí. Buena gente. ¿Tu reinita? ¿El primero? Guapo. Guapo, el tercero. Hermoso. Bien, yeah. Ay, bien blanquito, ¿no? ¿Cómo será su huevo rosadito? No sé. ¿Y el último? Bien. Bien también, muy bien. Puta, guapo, hermoso. Puta, no sé. ¿Tu reina? ¿El primero? Guapo. ¿Segundo? Guapo. ¿Tercero? Guapo. ¿Guapo? ¿Cuarto? Guapo. No, es guapo, no es guaco, ¿ya? Por si acaso. ¿Tu reinita? Guapo. Guapito. ¿El segundo? Guapo. Guapo. ¿Y el otro? Guapo. Ya, bien. ¿Y para mí? Bueno. ¿Ah? Buen cómico. ¡Estamos hablando de guapo! ¿Por mí? Buen cómico. ¿Por mí también? ¿Cómo es? Yo, pues... Guapo. Bello. Gracias, ¿tú? Chistoso. No, ese ya es bueno. ¿Tu reinita? Guapísima. Guapísima. Ya. Un poquito más atrasito. Lo único que van a hacer es esto nada más. Ya, las chicas, pónganse su mano para atrás. Así como lo estuvieran llevando al Jeffer preso. Así. Ah, atrás. Ah, ahí está. Papi. Ahí está. Van a hacer primero ustedes, chicas. ¿Quieres agüita? ¿Algo que te invite? Nada, tú, una agüita, graciosita, chicha, chela. No, ya, nomás yo te invito normal. ¿Quieres chelo? Y te invito chela. Tu reina. ¿Tú chocolate, algo? Ya. Ustedes, marihuana, coca. Ya. Primero van a hacer esto nomás. Ya, la chica que lo hace bien, se va con el de chorro. Excelente. La segunda se va con el amigo, la tercera con él. Ya yo me acabo todo. ¿Ya? Primero ponme. Ahora sí, un ratito. Voy a sacar al hombre porque todo hombre tiene un mariconcito adentro. Voy a sacar al maricón. Sal. Ay, tienes que salir a trañar. ¡Apúrate! ¿Dónde estás? ¡Estoy cagando! ¡Sal rápido, maldito! ¡Ah! Ya estoy, ya. ¡Qué mierda! La primera peruana van a hacer esto nomás, ¿ya? Este, Toreto. Un poquito más atrasito. Estaciónalo en el río. Ya, ahí nomás, ya. Ahora sí, ponte más acá. Primero van a hacer esto para que calienten, ¿ya? Dos,
Ponme la muda. La muda. La muda, ahí hay una que dice la muda. Ahí dice la muda, pe. Ponme, hay uno que dice muda. No sale, weón. No sale porque es muda, no habla, pe. Pon la muda. Mira, pon. ¿Cuál? La muda. El primero, segundo, tercero y cuarto. Ya escuchan, ya saben la canción. Hola, ya saben, ya. Al de allá. Uno, dos. ¿Tú vienes de qué parte? La Victoria, señoras y señores. Desde La Victoria, tu nombre es Alejandra. Y dice así. Ahí está Alejandra. Eso. Esa es su madre. Puta que lo vi. Pero está bien. Uno, dos, no te adelantes a la canción cuando dice hola, pues. Ya, señorita, hágalo, pecojuda, vamos. Ahí está Venezuela, de Maracaibo, señores. ¡Ah, de eso! ¡Ay, de esa! ¡Oye! ¡Esa, son! ¡Ay, de esa! ¡Esa! ¡Ay, de esa! Bien. Son bailes. Ahora se viene la otra venezolana. No, eso no es broma, eso no. Baila nomás, mira, tú estás siendo bonito. ¿De qué parte vienes? Desde Villa El Salvador. Ella es la hija de Jorge Chávez. ¡Va! ¡Vamos! ¡Báilalo! Está bien, Sajarmito, para ti. No, está bien, las has hecho muy bien. Ahora se viene. ¿Desde qué parte de Rinda? San Juan del Urigancho, señoras y señores. ¿Qué da? 20 años. No vaya a ser como la de Agustini, 13. Y dice así. Ahí está San Juan del Urigancho. Eso, así.
labios, ay, ay, así. La ve, mira, ve, siempre la veo así. Labios, eso. Ay, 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 parece que hoy me gustas un poco más. Al hombre, muy bien. ¿Qué tal el baile? Bien, bien, bien. ¿Tú? Bonito, bien, bien. ¿Qué tal el, usted es el más ganado? ¿Qué tal? Excelente, excelente. Chévere, chévere, chévere. Al chucho me acordé de ti. ¿Qué tal los bailes? Tu mujer baila mejor. Mi mujer baila muy bien, bien. Chao, tu madre. Ahora. Lo que tú quieras bailar una musiquita. ¿Qué es lo que...? Yo no bailo, dice, no va a bailar. Tú vas a sacarlo a él. Una música que tú quieres, ¿no? Vas a arrochar a una mujer. ¿Qué música quieres bailar para ti, tú? Cualquiera. Ponte el himno nacional. O danza de tijeras. Una música que tú baile. Merengue, tecno, guayno, pop, cumbia. Ya, primero un merengue. Ponte un merengue. ¿Tienes un merengue? Merengue. Tú, tus canciones de Venezuela o de acá, merengue, salsa. Salsa, merengue. Salsa, merengue. ¿Tú, reinita? Chicha, guayno. ¿Qué música quieres, pues? Salsa. No, porque soy bien de Salvador. No, porque te digo, porque yo también soy chichero. Reggaetón. Reggae, reggae, reggae. ¿Tú, reinita? ¿Ah? Merengue. Merengue. Vamos, suelta, primero ella. ¿Ah? Reggaetón. Suéltale un reggaetón, papi. Chuevito, y de ahí venimos con una balada, ¿ya? Ahora va a ser más sensual. Ven, Pepa, vos estoy pidiendo el reggaetón. Se mierda, me pone esa canción cuando estoy borracho, dura. Duro. Vamos, vamos, vamos. Me caga. Y dice así. Va. Espera, tú sacas o ella que te saque. Tú la sacas, ya tú la. Tiene que ser varón, pe. Ya, vamos. Uno, dos, tres. Mira, yo no puedo porque se me viene el yogur, pero escúchame. Igual, ahorita la chica, dale confianza, sí, bonito. Vamos, tú sácala primero. 3, 2, 1, va. No, que de Venezuela. ¿Dónde está la gente de Venezuela? Ay, mira, mira, está tu causa. ¿Dónde está la gente de Perú? ¡Están listos! ¡No, mierda! ¡Sigue! ¡Te pa' el baile, mi cerebro! ¡Yo no la corte! ¡Yo no la corte! ¡Síguelo! ¡Aló! ¡Sí! ¡Sí, lo pobre, sí! ¡Va! ¡Abajo, local barrio! ¡Oye!
primo, ahora tú de nuevo, ya. Igualito, el tercero, todo, el cuarto. ¿Al perre quería? ¡Suelta! Ya. Ahora, ella también baila contigo. Ahora se viene desde... ¿Desde dónde? Desde San Juan de Urigancho. ¡Suelta, DJ! ¡Va! Ahora mira lo que se dice. Un aplausito, pues, señor. Ahora, otra música que tú quieras. Bachata. Bachata, uy. ¿Tú? Salsa. Salsa. Cualquiera. Cualquiera. Rosita de Espinar. ¿Tú qué te digo? ¿Están escogiendo? Ya, ya. Tu reinita. Figurita, pero yo quiero bailar contigo. ¿Qué quiere bailar conmigo? Reto. Mami, no me hagas así porque yo te dejo coja, mami. ¿A quién baila conmigo ya? En vez de ti, ¿eh? Yo te voy a ayudar. Ya, vas a bailar conmigo el reggaetón. Primero tú la chavata. Ponte una chavata. ¿Chavata me dijiste? Ah, bachata me volvió. ¡Ay, el Soli! ¿Más o menos? ¡El Soli! ¡El Soli, que baile! Ya, yo vuelo contigo, ya. Ya, mierda. Primero te voy a enseñar la chavata, ¿ya? Así, mira. Ahorita bailo el perreo. Pon igualito. ¡Bla, bla, bla, bla! ¡O ble, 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 ble! ¡Chavata, chavata, chavata! Espera, me agarró calambre al culo. Ya, ahora tú me dijiste salsa. Está Rosita de... Perreo, ven para acá. A ver, vamos a probar nomás, ¿ya? Porque... Tu pelo. Ya. Está muy bien, me cagaste. Bien, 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 bien. Hoy hasta viste. Ya, escúchame, déjame bailar pe mierda. Justo que le iba a perder a ella. De nuevo, plo.
Señores, al final me vas a pagar. Al final, ahorita no. Mira, yo creo que no me vas a abandonar ahorita. ¿El show está bonito o está aburrido? Yo sé que hay gente conchuda que va así, está aburrido. Claro, pues amigo, yo sé que el show no está aburrido, amigo. Porque si estuviera aburrido, hasta yo me voy. Pero mira, qué bonito salir con lindas preciosuras, molestar a la chica, mira. Después criticas, ay, los cómicos critican a las mujeres. No, son bonitas todos. Si no, mira también al caballero. Tengo que joderlo, ¿para qué? Para que haya risa, pues amigo.